Пу кӧзідігде піс ам мына ниме ӱгрен саларбыс. Кӧріңер амды. Пу сомға пасчабыс, пістің сых килче мына пу сомның ӧӧн позының оңдайы, я. Ол Хакас чирі инфо чим PNG форматтағы сом тирбіс, я. Че піске ноо нимезі кирек, піске амды мындағ ниме кирек. Кӧрімге алза, хайди хакасчир.инфо теен сайтха чит поларға чізе. Сылтағлығ строказын мына пу сӧске турғыс саларға кирек. Хакасчир.инфо. Піс андар пасчабыс, ол сайтха сых парыбызарға кирексібіс. Хайди ол иділче, хайди турғысча ол сылтағлығ строка тирбіс, я. Парчабыс пазох админказар, асчабыс мына пу сайтыбыстың, статьябыстың адын, я, хакас тілінең сыхчатхан сайт Хакас чирі инфо. Амды кӧріңер, хакасчир.инфо теен сӧсті таңмалабызарға кирекпіс, я, мындағ оңдайнаң. Блин. Анаң мына пу ілҷірбеге тӧӧй пиктограммаға пазыбызарға кирекпіс. Сых килче мындағ кӧзенек. Мында пу URL теен строкада амды піске сайттың адын пас саларға кирек. Мында. Сайттың ады хакасчир.инфо. Заголовок теен нимені пас салза, ол мышканың курсорының андары тутса, анаң кӧзіт пирем, хайди ол тоғынча, че мында сағам пас салим. Хакас сайты теен сӧсті, я. Мында хайди дее турғыс саларға кирек таңма, но мин «Открывать в новом окне» теені, ол сылтағлығ строказар пасар, Хакас чир инфо сайт наа кӧзенекте азыл парар. Амды пасчабыс «Добавить ссылку» теен кнопкаға. Мына пістің кӧк букваларнаң таңмалал парды, я, сылтағлығ строка мында сых килді. «Обновить» теен кнопкаға анаң пасчабыс, мына мында. Парчабыс сайттың алнынзар. Пазох «Перезагрузить» теен кнопкаға пазыбысса. Мына кӧріңер, пу сылтағлығ строка сых килді, я, мында. Ам кӧр кӧрелер, хайди ол тоғынча. Андары пасса, кӧріңер, хакас сайты мында сых килді, я. Мына кӧзенекте пістің азылча сайтыбыс. Піди тоғынча пу сылтағлығ теен строка. Сірернең хада полған Сибдей Том.